París og borgin nú vaknar við bjöllur Notre Dame. Þar bakar hans brauða, borgarinn saknar þegar bílur í Notre Dame. Þá er stórklukkur hæstar svo hljóma og hljóðaða smáklukkur fram. Þá sögðir sál borgar sem þarna orgar klingi þeim klukkum Notre Dame. Hlustið, er þetta ekki fallegt? Öll þessi blæbrigði og mörgur raddir. Þið vitið þó að þær hringja ekki af sjálfu sér. Er það ekki? Nei, kjánum þeim. Þarna, efst uppi í klukkuturninum, býr dularfullur hringjari. Hvaða fyrirbrigði er það? Hver? Hvað er hann? Hvað? Hvernig komst hann þangað? Hvernig? Klópinn skal segja þér það. Hér kemur saga. Sagan um mann. Og ófresku. Dimmt var um nótt er nú, segir frá, nær í brú við Notre Dame. Takka þér í. Við sjáum. Svo slúðurinn. Vækingar fjórir þar fleginu réru og földu við Notre Dame. Það getur niður fyrir örga fældi Parísar. En í gildru þeir voru þar gintir og þeir góndu á læðast nú fram. Þar er tröllkall með tærnar sem tegði út klærnar sem tröll. Kári dómari. Sem tröll í Notre Dame. Dómarinn Kári veröld vildi verja móti sinn. Nýð og ílsku nálgast fannan nem í eigin minn. Færi þetta sígunahiski í dómshúsið. Þú þarna, hvað er það fela? Hán eða þýfi, takið það aðeins. Þú flúða.